وكيل محفوظ أمين فمنكه، وشيخ العالم العلامة العارف بالله الشيخ محمد زين بن عبد الغني Sekumpul، وشيخ العالم العلامة الحبيب الكي حاج أحمد زهدي ينار وحاج محمد Sungai Jingah، وشيخ العالم العلامة الكي حاج أحمد بكري مدمدين Gambut وأصولهم وفروعهم، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة وعند درجاتهم في الجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وخصوصياتهم وكرامتهم، ويحمينا بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله الكريم يقوي على الإيمان واليقين والرضا والتسليم، يمن علينا بالعافية الكاملة والتوفيق والهداية والاستقامة وطول العمر في طاعة رسوله وحفظ الإيمان والوفاة عليه، إنه أرحم الراحمين، ورزقا جديدا حلالا طيبا مباركا واسعا والغنى عن الناس. اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم على تلك النية، ولكل ما نوى شيخنا ولكل سلفنا الصالحون، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم خير البرية شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتبع التابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم جميع المسلمين والمسلمات. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وبه في الدارين آمين. Pertama-tama yang paling utama, mari kita bersama-sama mengucapkan syukur alhamdulillahirabbil alamin atas anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala pada detik ini. Kita dipilih Allah Subhanahu wa Ta'ala dari sekian banyaknya manusia, kita dipilih duduk di tempat yang kebaikan, berkumpul dengan orang-orang yang baik, di majelis yang terbaik. Mudah-mudahan kita sampai akhir hayat jadi orang yang baik, sehingga kita disiapkan kubur yang terbaik, dipenuhi dengan kenyamanan, kebahagiaan di alam barzakh sana. Dan mudah-mudahan kita nantinya di padang mahsyar dijemput oleh orang yang terbaik, itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita nantinya disiapkan surga yang terbaik bersama junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, surga Firdausnya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita masih kita berikan Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerah sehat badan, panjang umur, kawa bahinak nyaman. Alhamdulillah, pulang diberikan anugerah yaitu taufik hidayah, kawa badapatan. Ini pugaan ulun di sini nah. Pertama kali ulun babacaan di sini. Mun sembahyang rancak aja sini. Inggih. Alhamdulillah, kita bersama-sama di tempat mulia ini memperbaharui niat. Adalah tulisannya, nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Dalam hati sahajaku beriktikaf dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Salawat seiring salam mari kita curahkan pada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak terasa detik demi detik, menit demi menit, jam demi jam, sampai hari demi hari kita memasuki di penghujung di bulan yang sangat mulia. Panen rayanya pahala, dibuka pintu maaf yang luar biasa, yang mana ini bubuhan penduduk di bawah bumi, yaitu bubuhan kubur, himung luar biasa karena tak ada siksaan yang dapat didapatnya. Mudah-mudahan kitalah puasa yang sebelum-sebelumnya 21 hari lah, 22 adalah 22 hari, hari ini 23, belum dihitung lagi nih. 22 hari yang lalu, mudah-mudahan diterima Allah Ta'ala. Amun merasa banyak, jauh banar pang lah, sedikit banar. Bah, kita begitu pang, asa jauh banar urang bahari. Bah, sembahyang, sembahyang fardunya aja, tarawih, handak yang cepatnya haja. Inggih. Yang mana yang cepat di situ yang hibak. Mun lambat kada beurang. Nah, itu kita tuh asa jauh buhan orang bahari. Cuman mudah-mudahan sedikit di hadapan kita, mudah-mudahan besar di hadapan Allah Ta'ala lah. Nah, itu lagi nah. Ini panen rayanya ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apalagi nih nang kini nah, ini luar biasa kawa duduk nih ini nah. Berapa juta manusia kita yang dipilih nih. Kenapa? Ilmu tuh dasar orang-orangnya aja. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا، إلا قليلا. Karena kukasih akan ilmu ini kecuali orang sedikit. Nah, mudah-mudahan kita termasuk yang sedikit. Ini sedikit nih. Kenapa ilmu tuh apa, nur, ilmu tuh larang banar. Amun yang larang, amun murah kada diharapkan Allah Ta'ala. Sesuatu yang murah itu apa? Harta. Itu seberataan pukul rata Allah Ta'ala. Bahkan orang non muslim pun lebih banyak daripada kita. Kenapa? Harta itu tak akan tetapi berharga di hadapan Allah Ta'ala. Ilmu itu yang luar biasa. Makanya orang-orangnya aja, ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Nah, ujar Rasulullah pulang, من حضر مجلس العلم في رمضان كتب الله تعالى له بكل قدم عبادة سنة. Barang siapa lelakian kah binian kah hadir di majelis ta'lim di bulan Ramadan, كتب الله تعالى, Allah tulis orang itu tiap-tiap nyangkahnya setahun beribadat. Ya Allah, kada kawa tu pang kita menandingi di bulan lain setahun beribadat di hadir. Maksudnya jar gurun ibadat itu apa? Masih yangnya puasa, malamnya semalam tahajud suntuk. Nah, diterima pulang. Mun kita lah mahadang salat sembahyang kita terima asa jauh banar. Nah, sembahyang mahayabang, wah, ingat unjunan. Wah, kaya apa tantara nih jar. Patok jua kah jar. Allah, maka baca Fatihah nih, Bismillahirrahmanirrahim. Nah, iya pina gerimis am. Kajadian tu apa kah? Ih. Nah, itu kada terima. Ini diterima. Nyaman banar gawian apa? Duduk. Nah, duduk yang dijawara. Kada boleh bertasbih, kada boleh membaca salawat. Apa? Cukup أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. Dengarakan, listen and repeat. Dengarakan, simak bujur-bujur, dapat rahmat Allah Ta'ala. Jangan sibuk dengan tasbihnya, dengan sibuk dengan, apalagi dengan HP-nya aja lah. Dengarakan aja. Kenapa aja sambil guring, kenapa jua? Sambil berokok, kenapa jua? Ya, jangan berokok lah. Ini puasaan, Bang. Arwah Guru Zuhdi bari itu awal-awal belajaran di Saparmai, Saparmai ulun, rumah ulun. Belajaran di Gang Muntazah, musalanya. Bubuhan ikam sidin kada apa, handak besandar kah, handak behunjur kah sidin. Asa datang aja sidin. Masih sedikit bari subuh, subuh Minggu imbah di Masjid Jami ke Sakapermai sidin belajar fikih. Sampat berapa ikung jar orang, dikit kena. Timbul pas banyak, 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 banyak. Nah, ini. Ya Allah. Nah, alhamdulillah kini luar biasa. Ini bulan ampunan pulang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah melakukan sesuatu yang apa ya lah, kada di luar kebiasaan sidin. Nah, dari hadis Jabir radhiyallahu anhu bahwasanya عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم رقي المنبر فلما رقي الدرجة الأولى قال آمين ثم رقي الثانية فقال آمين ثم رقي الثالثة فقال آمين فقالوا يا رسول الله سمعناك تقول آمين ثلاث مرات. قال لما رقيت الدرجة الأولى جاءني جبريل صلى الله عليه وسلم فقال شقي عبد أدرك رمضان فانسلخ منه ولم يغفر له. فقلت آمين ثم قال شقي عبد أدرك والديه أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة. فقلت آمين ثم قال شقي عبد ذكرت عنده ولم يصل عليك. فقلت آمين. أخرجه ابن خزيمة. Dari Jabir radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik ke atas mimbar. Itu waktu bingung sebagian sahabat, Kadada angin, kadada hujan, disuruh Rasulullah, "Uh, sahabat, baparak sini." Kayanya apa? Naik ke atas mimbar Rasulullah. Naik sidin nah. Contoh lah, ini contoh lah. Naik ke atas mimbar. Naik. Kanan dulu lah. Nah, kanan. Nah. Inilah bahari lah waktu Darussalam diijazah tuh di apa, ditatar bujur jadi khotib tuh. Jangan apa, asal nukar teks di pasar jadi khotib, wah gitu. Kayak camuh tuh. Sunatnya kada tahu, rukunnya kada tahu, makruhnya kada tahu, pembatalnya kada tahu. Iya, ada teh cacak jajak berait, matak. Padahal sah tuh. Iya, ada anu najis. Khotib takantut, bingung kayapa jar. Tekang si khotibnya, udah dia takantut kayapa yo jar. Iya, nah kayapa caranya tuh? Wudu dulu, harus ditatar bujur jadi khotib tuh bahari. Teksnya pulang dari guru pulang. Nah, baharian guru Hasanuddin, anak guru Badaruddin. Amun sudah apa, tamat Darussalam, beijazahan sama guru Hasanuddin, lima jilid kitabnya khotib tuh. Nah, inggih. Jadi ulun bahari sampai wahini nah, kitab sidin tu pang dipakai. Kada wani maulah sorang, kadada ilmunya. Sorang bubungulan, nyata pitar guru. Iya, pakai pang guru dah, nyaman, selamat. Mun sorang ulah, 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 kalau pina nafsu pulang, ya nyaman beguru sudah nah, baca. Nah, kayak ini caranya sini nah. Kanan dulu lah. Kanan dulu nah. Boleh nang kayak ini. Nah, sebuting-sebuting. Boleh yang langsung kayak ini. Nah, nah, nah. Makanya nih mimbar nih tiga. Rasulullah waktu kejadian tuh tiga kali naik. Naik yang pertama sidin, tak sidin begana, amin. Naik kedua, amin. Naik yang ketiga, amin. Yang seharusnya kita nih Rasulullah apa ajak memberikan tausiah atau khutbah, turun pulang sidin tanpa kata berkata-kata, turun pulang. Ini itu sesuatu yang kada lazim, ya, kada biasa Rasulullah menggawi itu. Lalu Rasulullah, bagian sahabat menakuni, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sami'naka amin tiga kali, salasa marrat, kenapa?" Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala, "Lamma raqitu darajatil ula." Waktu aku naik ke atas mimbar pertama, datang Jibril. Datang Sayyidina Jibril alaihissalam. Ja'ani Jibril sallallahu alaihi wasallam faqala, "Syaqiya abdun adraka Ramadan fansalakha minhu wa lam yughfar lahu." Celaka orang yang mana inya itu mendapati, seorang hamba itu nah mendapati bulan Ramadan, namun dosanya kada diampuni. Bingung dah Jibril lah. Urang ini nah hidup di bulan Ramadan, cuma kada diampuni. Maka jar Rasulullah, "Amin." Bayangkan, yang berdoa pimpinan para malaikat, Jibril alaihissalam, yang mengaminakan Rasulullah. Ya Allah, lengkap lah. Asa kada mungkin meleset tuh. Inggih. Amun itu kada mesti, kada mungkin meleset. Urang yang paling penting sedunia alam semesta. Itu kaya apa? Mengaminakan amin. Kabulakan ya Allah, celaka orang yang hidup di bulan Ramadan kada lalu dapat ampunan. Bayangkan, tiga hadis yang mana mirip, mahirip lah. Sahih pulang, Sahih Bukhari itu, Muslim. "Man shoma Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Satu dah. "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Man qama lailatal qadar imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Pertama, barang siapa berpuasa di siang harinya karena mengharap, karena keimanan dan mengharap akan pahala Subhanahu wa Ta'ala, wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Di Allah ampuni dosa-dosanya. Satu dah. Ada dah sarang apa, ampunan. Yang kedua, barang siapa man qama, barang siapa inya melaksanakan tarawih di malamnya, diampuni dosanya pulang. Man qama Lailatul Qadar, barang siapa inya sembahyang mengharap datang Lailatul Qadar, melihat kah kada melihat kah jadi masalah, yang penting beribadat. Inggih. Malam apa jar, malam apa jar. Pukul rata sudah dah 9 hari, 9 malam dah. Inggih, ini malam apa jar. Inggih. Ih, melihat kada melihat kah pian? Kalu ai. Ini kan, apalagi orang Banjar ini lah, maaf lah. Tumbur. Anu si anu Lailatul Qadar jar. Inggih. Iya kah jar. Anu jar, atapnya belah. Wah, melihat sesuatu Jibril datang. Ih, tahu burit anaknya ke muha abahnya lo. Iya, melihat apa belah apa. Abut, udah banyak tulakan ke sana minta banyu, minta pelaris apa kah. Nah, itu jangan jua kita anu lah. Emangnya Lailatul Qadar itu di Banjar haja? Enggak, di Hadramaut banyak orang alim, orang wali-wali. Di mana lagi? Di mana? Adalah tumbur ya. Itu dapat Lailatul Qadar kadida. Maaflah, orang Banjar mana ai gegeran tu nah. Di situ aduh aja, tulakan bujur sana. Ini yang anu nih dapat Lailatul Qadar nih himung jua. Tahulah. Sini, sini. Mujar. Sini, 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 sini. Sorang ini kan tapi banyak ngaji jar. Suah mendatangi gitu. Kenapa waktu bujangan aku naik tulak lah. Tahulah. Asmaul Husna itu berapa? 99. Tahu yang ke-100 berapa? Yang ke-100 tahu ikam lah. Kada tahu ulun lah. Nah, ujar. Dalam diri kita ada Asmaul Husna. Ujar. Malih mau nang itu. Iya. Coba itihi lah, Guru Zuhdi itu kurang apa alimnya? Adalah sih misalnya, unda malam tadi melihat Lailatul Qadar. Ada suah. Jangan Guru Zuhdi, Guru Sekumpul, suah lah. Jadi apa? Wali kutub. Ada suah sidin biasalah. Malam tadi unda melihat Lailatul Qadar. Kadada. Paling sidin ciri-cirinya nang kaya ini, nah harinya nang kaya ini, sidin kaya itu aja. Nah, yang menjadilah jadi satu pelajaran, mun ada pian orang di situ dapat Lailatul Qadar jar lah. Bisa gin pian, bisa datangi. Nyata yang nyata-nyata aja pian yang alim bujur nih bakaramat. Kalau pina kan ada ini dimanfaatkannya. Tulak sana rami nah. Jadi ladang di bisnis jadinya. Kada pang kita sangka jahat orang lah. Cuman kita ittiba guru aja gin. Guru adalah mendatangi orang dapat Lailatul Qadar, datangi kadida. Itihi guru aja yang selamat dah. Yang bujur-bujur bakaramat apalah orang istiqomah. Al istiqomah khairum min alfi karamah. Dah, sudah. Kenapa juga Rasulullah apa? Sitrul aurat wajibun. Menutup aurat itu wajib. Paha kelihatan tutupi, lagi ibu-ibu biniannya. Ibu-ibu, oh, ibu. Bu, rambut tuh nah jangan kelihatan inggih. Inggih, tutupi aurat tuh lah. Apalagi sitrul khususiyah, menutup khususiat, kelebihan seorang nih, aujabun, lebih wajib daripada menutup aurat. Seorang dapat Lailatul Qadar di mah bang, pisit tuh bang, pisit kita mah mengikuti jangan. Inggih. Banyak itu pian di warung kisah tauhid. Tahulah, oh, selawar handap, makan-makan wadai, tahulah Allah Ta'ala tuh di mana-mana. Ini, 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 bakisah tauhid, ujung-ujung butang. Bakisah ilmu, kisah ketuhanan di warung, kada pantas, kada pantas lalu. Inggih, selawar handap, inggih nah. Ilmu tuh ada tempat-tempatnya, dibaca itu kada boleh di sembarang tempat. Kenapa? Berharga. Ilmu tuh apa? Barang berharga. Ibarat yang apa tuh, polpen tuh nah, di Gramedia tuh nah, harga orang pasar macam. Ya Allah lah. Jadi banyak banar ladang untuk supaya diampuni itu nah. Siang diampuni, malam diampuni, tengah malam pulang ada pulang diampuni pulang. Nah, tapi ada aja yang kada kaya itu. Bah, siang kada puasa. Urang puasa rami lah, nya ngicuk pentol nah tengah hari. Sudah mampir, sudah mampir lah. Uma pian. Amun bebinian untuk nyucuk pentol siang asa kurang lebih mungkin haidnya lah. Lakian. Oh. Maka dengan bangganya dia dengan makan. Oh. Ada jua no. Unda ni makan minum kawa aja jar. Mun rokok kada kawa aku aja manahani. Iya, amun makan minum kada apanya. Amun rokok kada kawa nih jar. Sama aja jua lah jar, batal. Inhaler tuh jadi cium batal, magin rokok. Nah. Ya Allah lah. Nah. Ya saya guru, arwah Guru Bakri lah. Marah sidin. Sudah miskin di dunia, sakit pulang di akhirat. Nah, aja sudah sakit nah, berokok. Soalnya sudah sakit di dunia dah. Yang mana kacak pulang tuh lah, sian ai marasa gitu nah. Berokok, maka dengan kada supan tuh nah. Dan dalam kitab nih lah, Durratun Nasihin nih, ada seorang majusi, orang penyembah api. Pian ngeri banar penambah api. Cuman inya menghormati bulan Ramadan, ada anaknya halus, namanya anak halus lah, nak makan wajar aja. Cuman dipukul abahnya di hadapan orang banyak lah, makannya anaknya nah. Inya halus ja lah, paham ai urang kada apa lah. Cuman inya uma abahnya sarik banar, pukulnya anak bang lah. Dasar ini jar, ini urang Islam lagi puasa, hormatinya jangan itu jar. Oh, nah, ya Allah, langsung anu ai lagi pancat potong katahi-tahi anaknya. Iya lah, anu ini kenapa? Saking menghormatinya lah, kayaknya ada seorang waliullah, seorang ulama, seorang yang dekat dengan Allah Taala bermimpi seseorang yang mana orang itu luar biasa masuk surga bermahkotakan yang sangat luar biasa. Meninggalnya pun dengan kalimat syahadat, asyhadu alla ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sekalinya orang Majusi itu kawa bersyahadat dan disiapkan dalam surga. Kenapa? Sekali aja menghormati orang puasa, orang non muslim tuh. Kita orang Islam, oh, dengan bangganya menampakkan kita kada puasa. Inggih ya Allah, wajar gitulah diaminkan Rasulullah lah. Amin. Mudahannya kada diampuni. Kenapa? Sudah wantar aja sudah tahu aja kutiba alaikumusiyam. Ada 11, 12 bulan, 11 bulan bagawi, sebulan beribadat. Iya kada terimanya. Kada puasanya. Iya, awak ganal. Iya, otot lah. Iya. Tapi kada puasa. Kalau kanakan anak ulun 5 tahun dia puasa, boleh pulang 5 tahun tuh. Ini wah, otot nih gaya muha. Otot muha lawan ini sama ganalnya. Itu kada puasa. Iya. Gonggong tuh. Nah, ya Allah lah. Urang tarawih sambatinya, bapang itu aja tarawih itu luas urang burit aja. Oh, itu kulit aja. Oh, yang penting ingat Allah Taala. Oh, diingat inggih. Ada kaitu pian. Bapa mau itikaf itu jadi macam pian. Nah, wajar. Seorang sudah kada sembahyang, seorang sudah kada puasa dah menyambati ha pulang. Nah, itu dapat nih aminan doanya Jibril nih. Ila urang tuh celaka, urang itu hidup di bulan Ramadan kada dapat ampunan. Amin ya Rasulullah. Nah, nauzubillah, mudahan jangan termasuk orang gini lah. Jangan, mudahan kita termasuk lah. Ya Allah, paling berapa malam lagi lah tarawih nih nah. Sayang banar bila kada amun ditinggal tarawih nih. Jangan kita tahu, jangan sampai kada tarawih. Alhamdulillah. Sebulan sekali aja euy. Mun puasa kawa jadi qadha pian. Tarawih. Kalau pian qadha lah. Kalau pian kena lah. Ustaz kena sini jadi imam. As-salata jami'ah ya jasa sebulan Syawal tuh. As-salata jami'ah ya. Tarawih rahimakumullah aja. 20 rakaat pulang. Oh, pahala lah, kada pahala. Walaupun 20 rakaat, 40 rakaat kah? Kenapa? Lain bulannya, khusus tarawih itu di bulan Ramadan ya. Anu zaman qadha aja tahun-tahun dulu aja. Kada kali qadha, tidak qadhaannya. Ini nah, tampulu, tampulu masih sehat. Tapi amun ditulis, amun pian, amun dibacakan di kitab nih, tunggal butingan ganal-ganal pahalanya, gaduk-gaduk tuh pang. Pahala tarawih itu nah. Beda satu, dua, tiga, empat, lain beda, lain tuh pahalanya. Inggih ya Allah. Nah, satu sudah. Kedua pulang, kenapa Rasulullah naik pas naik kedua baamin pulang? Ya Rasulullah, kemudian Jibril alaihissalam, celakalah seorang hamba jika mendapati kedua atau salah satu daripada orang tuanya masih hidup, namun keberadaannya kedua orang tua itu kada membuatnya masuk surga. Abah mamanya ada cungkung-cungkung, atau mamanya aja ada hidup, atau abahnya aja masih hidup lah. Cuma tuha pulang sidin, tapi kada kawa maulah kita masuk surga, itu rugi banar. Celaka jar Rasulullah. Kenapa? Disia-siakan, malah disambati, malah handak diusir pulang. Rumah anak bagus, mobil ganal, abah mama pang kayapa rumah, sakit sidin. Makan sidin nang kayapa? Ya Allah lah. Ngitu tuh nyata dah celaka jar Rasulullah. Tuhannya di dunia lah kuitan ni lah. Gila. Karena apa? Tergantung sih ridhallah fi ridhal walidain wa sukhtullahi sukhtu fil walidain. Itu pang lah. Amun sidin ridha, sidin senyum, sidin bahagia, senyum jua Allah Taala. Amun bemuntung Allah Taala kan mungkin pang lah. Apa ridha sidin? Nyaman. Itu pang amun ridha nyaman sudah. Bagus tutur kata, bak sopan, sopan pulang. Di bulan Ramadan ni pulang dijinguki abah tu nah. Abah atau mama lah, tangis sidin. Pian handak makan apa sahur, Mak? Pian handak makan apa anu nih bubuka kena? Handak makan apa pian? Tukarakan sidin anu baju, tukarakan sidin. Uma himung banar. Kuitan tu lah, sidin mulai halus apa, maharagu kita, melongkosi kita. Amun dihitung-hitung berapa balik bisa nanu baras tu. Ini mun balik nih, bertahun-tahun lah. Lawan pulang mengongkosi pulang kuliah, sekolah, kuliah. Cuman pas kita lah, kita berhasil, kita tukarakan tapih selambar, himung banar sidin. Padahal kada apa-apanya lah tapih selambar lawan sidin mendidik bahari tu nah. Cuman tu gin saking himungnya anak membari, bakuya-kuyaan lawan kawan. Tahulah, tapih barian anakku. Oh, jar. Asa bangga banar nah pian. Padahal tapih wara. Tapi itulah hati orang tua. Inilah. Sidin luar biasa. Ikhlas luar biasa. Pian, pian bari baju harga 500 misalnya. Himung banar sidin. Oh, pada-pada barian anak. Barian anak. Padahal tidak apa-apanya lawan balasan, tidak balasannya lawan sidin bahari mengongkosi kita. Cuman gitu pang, itulah hati orang tua seberataan. Nah, amun sudah meninggal dunia pang kaya apa lagi pian? Nah, ini takurang ai lagi. Nah, kubur sidin ai didatangi. Nah lah, dalam kitab adalah nih, dalam kitab Ma Yata'allaqu bil Mayit dikatakan bahwasanya ruh tu, ruh ada diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala 5 malam untuk mendatangi keluarganya masing-masing. Nah, bacakan hadisnya lah. Kalau mengeramput di Anas saja. Udah malu Nasrullah lah. Kiau Anas atau Alex kenapa jua. Siapa kaya ini? Iya, Nasrullah. Nah, dalam kitab ini bahwasanya qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna arwahal mu'minina ya'tuna fi kulli lailatin jumu'atin wa yaumil aidaini wa yaumil asyura yaumil aidatin nisfi min sya'banin yaqumu ala abwabi buyutihim fayaqulu, ya abi au ya waladi irhamuni, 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 yarhamukumullah, yarhamukumullah. Nazalna ila qabrin dayiqin walam min tawilin." Nah, jadi ruh itulah diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala dispensasi apa kalau keringanan mendatangi ya'tuna. Nah, fi'il mudhari itu fil hal wal mustaqbal. Nang balaghah, Pak, fil istimrar. Selalu mendatangi fi kulli lailatin, tiap-tiap malam apa? Pertama malam Jumat. Mama, abah datang tuh malam Jumat ke rumah pian. Di mana? Di muhara lawang. Nah, contoh lah. Baapa tuh sini? Yaqumuna. Mereka berdirian nah, muka lawang nah. Dirian. Oh, itu ada. Itu jadi. Kada behindik sidin sini. Di muara lawang ja. Mitihi sidin nah. Irhamuni, irhamuni, uh anakku. Uh cucuku jar. Uh lakiku, uh biniku. Ganang aku, ganang aku. Tuhuk unda nih manganalakan ikam, maharagu ikam, mulai halus sampai sekolah, sampai kuliah, sampai jadi orang bedahi misalnya lah. Ganang unda, ganang unda, jar sidin lah. Kenapa nah? Malam Jumat asik main HP. Mulai maghrib sampai subuh main HP aja. Sikung main HP, sikung main game, sikung nonton TV, sikungnya macam-macam ai. Lima anak camuh seberataan. Uma ya Allah. Tidak lalu anu meingatakan kuitan. Itu celaka jar Rasulullah. Celaka orang itu tuh. Ya Allah, ini nih anunya katanya lah yaqumu ala abwabi buyutihim, berdirian di muhara lawang, di muhara lawang. Wah, sana mungkin datangi jar. Abah ulun jaka maktinya di Makkah jar. Walaupun di Makkah datang sidin. Ih, mah kaya apa aja transit di mana sidin? Kada betransit-transitan ngadu. Kalau roh sidin anu nih, pesawatnya ada jar, menghadangi rohnya ada ada. Beda lah alamnya. Kaya kita mimpi, mimpi kaya apa mimpi? Nah gitu nah. Kaya mahayal nah. Ke Mekah, kawa lah. Nah, kawa lah, kawa lah. Maka mimpi tuh kada Mekah, kawa aja. Kaya itu jua roh tuh. Kaya itu arwah tuh, kada kawa datang. Walaupun di Tanjung, ke Handil Bakti. Kalau sih pakai Google Map lah, kada pakai Google Mapan, kada harapan sasat, datang sidin. Kada percaya pian mati dulu nah, siapa handak dulu mati nah. Datangi imam kena. Bentar lah, imamnya handak patuhan ulun jua pang. Iya, jadi apa ya? Datangi, anu, datang sidin. Nyata. Ya Allah. Jadi muara lawang lah, irhamuni, irhamuni sidin. Ganang aku. Jar guru ulun lah, guru Wildan Saman lah. Diistimbat bahwasanya ruh itu, misalnya jin kah hantu lah, itu kada kawa masuk manambus dinding, kada kawa. Kaya Casper, film Casper lo. Oh, masuk lah di dinding, itu dustainya. Kada kaitu. Makanya jar Rasulullah, sadang dah amun sore, tutupi lawang, tutupi jendela, tutupi bejana-bejana yang terbuka tu lah, kena masuk jin, dimasuki hantu. Itu menandakan hantu tu masuk buka lawang jua, beadab jua sidin tu. Nah, masuk lewat lawang jua, kada mau tambus. Nah, dustainya yang tambus tu. Iya, masuk lawang jua, maka ditutupi jendela, lawang, nah, tutupi lah. Nah, itu istimbat tu. Hadis tu maksudnya itu kan hantu kada masuk. Jadi muara lawang, nah, itihi, nah. Makanya lah penting banar kita, orang yang sukses itu apa? Orang yang kawa mendidik anak jadi orang yang soleh. Kada kawa anak soleh, cari minantu barang orang soleh. Itu kena cagaran ini mahadiahi kuitan tu nah. Walaupun dia tinggi kaya apa aja derajatnya di sisi manusia. Tinggi derajatnya orang pejabat, cuman kada tatahu lawan kuitan. Itu orang yang sangat rugi luar biasa, celaka jar Jibril, diaminakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulun pernah lah seorang yang luar biasa, anu, gubernur Kalteng tu nah. Ulun suah ada manalkinakan urang di Handil tu, ada keluarga bubuhan ajudan gubernur Kalteng pakai Fortuner DA, KH 1. Umpat ulun mobilnya lah, baik biasa sidin. Tahulah gubernur Kalteng dia, sidin tuh saban hari mencium batis kuitan nih. Saban hari. Maka di hadapan karyawan sidin nah, mencium batis kuitan hari-hari, kada supan sidin. Wajar aja orang kaya raya luar biasa, maka alim pulang. Kenapa nah? Waninya apa? Menundukkan, apa, merendahkan diri di hadapan kuitan. Inya kada memandang kuitan, memandang Allah Ta'ala. Kenapa Allah itu jua, itu syirik. Oh, itu kada boleh mencium itu manusia. Kenapa Allah Ta'ala menyuruh sujud dengan Nabi Adam? Usjudu fasajadu illa iblis. Nah, usjudu lah, Allah Ta'ala menyuruh sujud lawan Nabi Adam. Kenapa kada sidin? Oh, itu syirik menyembah Nabi Adam, kada mau pang. Iblis namanya. Illa iblis aba wastakbara. Inggih lah. Walaupun hak zahirnya Nabi Adam, hakikatnya apa? Rasulullah malah. Ya, hakikat Rasulullah ada nur jalla. Nah, Rasulullah apa hakikatnya apa? Allah Ta'ala. Itu jua ridhonya kepada, ridho Allah mana? Pada kuitan. Nah, cium pian sekali barang seumur hidup. Mun kawa pagi hari-hari pian mencium batis kuitan, suah jua kah pian gitu? Suah lah pian. Ulun bahari nang cium, tahu ai, arwah mama ulun nang cium. Inggih. Insya Allah pian berbeda pian. Beda kehidupan pian tuh nyaman. Pas mencium batis kuitan lah. Sidin ridho banar, ridho banar sidin hatinya. Tetangis sidin. Kenapa? Unda ridho. Sidin nang biarpun kita bisa salah 1000 lah, tetap diampuni sidin. Kenapa? Itu sidin pang hati kuitan gitu pang lah. Ya Allah. Nah, ingati sidin ya tiap malam Jumat, wa yaumil idain, malam dua hari raya. Nah, malam Idul Fitri sebelum kita tulakan ke Siring situ meniti mercon atau ke mana kah? Iyalah. Kada salahnya dulu nah sembahyang hadiah kah malam hari raya tuh, batahlil baca Yasin kah, himungi kuitan dulu nih di kubur. Nah, kita hadiahkan sidin, kita ketawaan, sidin menangisan, hilang dah bulan Ramadan. Kita hadiahi sidin nih, dan sidin datang muka lawang nah, minta jatah, jatah pahala. Nah, kirimi sidin malam hari raya. Ya Allah. Wa yaumil Asyura, malam 10 Muharram, datang jua sidin. Wa yaumil lailatul nisfi. Asyura tu apa? 10 Muharram lah. Lah, ya 10 Muharram. Wa lailatul nisfi, dan malam nisfu Sya'ban datang jua. Makanya hancak lah mun mengimami, hancak ulun imbah sembahyang tasbih, tahajud, lah sembahyang tahajud dulu lah, sembahyang tasbih, nah, sembahyang isya lah, iyalah, sembahyang tahajud lah, hanyar batahlil. Kita ni mani datangan kuitan kita, datangan julun kulawarga kita, hadiahi sidin lah. Yang langsung kita sampai isyraq lah, kan 5 menit lagi teh. Nggih. Bujur jua kan ini. Kalau jam ulun sama rusak, pas ai. Wa yaqumuna, hanilah malam hari raya kena ingatakan. Datangi sidin, jadilah, ya abi, ya waladi, wahai abahku, wahai anakku, sayangi akan, sayangi aku, ganang aku, yarhamukallah, mudah-mudahan lah Allah menyayangi bubuhan ikam supaya kamu mengingatkan aku nih, jar bubuhan para arwah nih. Nazalna ila qabrin dayiqin, kami nih turun nah di bawah kubur dayiqin yang sempit. Ya Allah lah, sempit, gelap, sendirian. Sempit, gelap, sendirian. Itu tiga sifat yang kada mungkin terlepas daripada orang yang meninggal. Sempit, gelap, sendirian. Jadi Sayyidina Umar rasanya lah, ulun lebih baik masuk neraka banyak kawan daripada dalam kubur sorangan. Nah, itulah saking ngerinya nih. Kada mungkin mana Sayyidina Umar masuk neraka lah. Nah, makanya nih pang nah nih jadi kawan kita nih. Ini kena bini kita menjauhi kita, anak inggan atas kubur aja, harta babagi itu bagian ahli waris. Ini ya gini kawan kita nah, dudukan di sini nah, ada pengajian datangi, ada perguruan pengajian lah, kapungi sidin, kapungi terus pengajian nih lah. 20 tahun, 10 tahun kita nah apa becangkal pengajian lah. Nah, kena pas di kubur nah mengetek dia lagi nah di kubur. Napa nih? Tinggal mengambil menuaiakan hasilnya aja lagi. Ini kayaknya nah pian duduk nih luar biasa. Setumat pian duduk sini luar biasa pahalanya. Jadi kawan kita dalam kubur. Ulun dapat jua, pian dapat jua. Gila. Ulun bapender sorangan kada dapat pahala. Pian kadida jua gurunya, kadida pahala. Sama-sama ini, sama-sama anu nih apa? Apa namanya? Apa metopotosis ya apa itu? Ini sama-sama menguntungkan. Ya Allah. Jadi jar Rasulullah, jar sahabat lah, qala sahabatu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma ma'na irhamuni? Apa gerang makna irhamuni? Jar pian lah. Irhamuni itu apa maknanya? Ganang ulun tu nah, sayangi ulun tu apa gerang? Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a was sadaqah. Berdoa dan sedekah. Makanya malam Jumat orang rami bahandilan, bahandilan bayasinan lah. Ujung-ujung apa? Bamakanan, makan itu sedekah. Inggih lah. Maaf lah, maaf lah. Misalnya lah, maaf banar lah. Kita baca Yasin. Dahanu, dahanu bang lah. Dahanu, tahu dahanu lah. Terkadang orang baca Yasin itu luput bacaannya. Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim, tanzilal azizir rahim, jar. Bacaan gitu nih. Mungkin mun bacaan kada luput, kada terima, sedekah makannya tuh nah. Itu dapat pahalanya. Makanya juga sungguh lah amun baacaraan bahandilan, bahaulan, bayasinan lah, jangan lawas, yang penting makanannya sidin dimakan tuh nah yang pahalanya luar biasa. Nyata dapat pahala makan itu nah. Nah, itu dapat mana fi kulli luqmatin, nah tiap makan suapan tuh pahala ganal banar luar biasa. Kanyang kuitan di dalam kubur, nyaman sidin. Nah, seandainya dapat pahala yang bacaan nih, si tuan guru aja misalnya fasih misalnya lah, di sini pun fasih seberataan bang nih, magin urang fasih seberataan, Quran tahfiz kabulang bubuhan Allah, itu luar biasa. Sudah bacaannya, doanya, makanannya pulang. Makanya pulang diitihi pulang, bila lawas acara lah, makanannya nyaman jua toh. Ini kada sing lawasan sampai jam 1 acaranya, mulai imbah isya. Pas keluar gabin, ya ma gabin lawan wajik, aduh hai, lawan aqua, uma menyumpah, isuk lah, isuk ada pulang acara pulang lah sini, ada urang lagi am, jar urang. Ih, disesuaiakan apakah nasi samin kah? Iya wajar itu. Di Kandangan hari gitu lah. Asraq jam 12 hanyar asraqal tuh bulan Maulid nih. Oh, rami ke langgar lah. Ini. Wah, kayak ini suratan oh. Nih urat. Wah, asraqal. Iya, rami bulan Maulid lah. Nah lah, malam Jumat, malam nisfu Sya'ban, malam hari, dua hari raya nih, Idul Fitri, Idul Adha. Nah, adakan kada kawa kita sedekah lah, urang kekanakan apa lah, bari duit nah. Biar 100.000 aja dapat. Nah, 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 insya Allahnya mau aja menarik banar. Insya Allah ridho banar. Nah, nah, nah. Hati baucap gasan arwah mama, gasan arwah abah. Sedekah, uma pian himungnya kuitan. Nah, pian menggawi nang kaya itu, insya Allah anak pian kaya itu jua kena. Lah, birru abaakum tabirru auladakum. Itu dah. Itu hukum karma sudah berlaku. Kalau kita bakti, kalau kita ingat lawan kuitan kita waktu hidup, insya Allah anak kita kaya itu jua kena. Kaya apa handak mengatakan kita kaingken, kita kada mau, lalu anak tuh kaya itu jua tuh umpat. Abah handak kaya itu jua aja. Nah, kaya itu jua. Kada sampai jua aja. Oh, kada sampai jua aja pahalanya aja. Nasian gitu pian. Nah, pas nang kaya kucing mati gitu pang dah, ditakan aja sudah. Kada sampai jua aja. Tahu aja lah ya orang sebelah lah ya. Itu nah kita nah ajariakan nah. Nah, biar berapakah menjulungi duit gasan yang tukang yang ogah tuh nah, 5.000 julungi himung banarnya. Gasan pahala gasan abah, gasan mama, arwah mama. Sampai pahalanya, kada percaya pian mati dulu nah. Yang siapa anak dulu nih. Nah, dia ini. Ya Allah lah. Dah kita mengganang kuitan lah. Doa situ masih ada pian, masih makbul walaupun dalam kubur, doa sidin masih anu berlaku. Doa sidin tuh datangi kubur, assalamualaikum dara qaumin mu'minin wa yarhamullah mustaqdimin minna wa minkum mustakhirin wa inna insyaallah bikum lahiqun antum lana faratun wa nahnu lakum tabaun nas'alullah lana wa lakumul afiyah Allahumma rabbah baqiyah wa jasal baliyah wal azamin nakhirah allati kharajat minad dunya wa hiya bika mu'minah adkhil alaihim rahmika wasalam minni. Apalah depan juga itu ada hadis dalam kitab Habib Suja artinya itu sunat memenderi mayit nih. Nih, assalamualaikum dara qaumin wa yarhamul mustaqdimin minna, ya, bah, ma, ya, apa kabar pian? Nah, ini nah, mudah pian merahmati buhan pian. Pian bedahulu kan menyusul jua. Mudah-mudahan kita seberataan dapat rahmat. Mudah-mudahan itu pang gitu. Inggih. Menderi kubur, doakan malah mudah-mudahan ulun nah, doakan ulun mudahan ulun ni sekor apa, jadikan apa jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah nah. Nah, keluarga ulun mudah-mudahan anak ulun jadi orang alim itu. Kuitan dulu hanyar orang wali-wali Allah diziarahi, kuitan kada diziarahi. Inggih, ke Jawa ke mana, tapi kita kada kawa jua pang menyalahkan pulang lah, misalnya kada sampat nih pada kuitan, lalu kita berziarah ke wali ke Jawa misalnya lah, ya Allah sampaikan pahala ulun gasan mama abah ulun di kubur berkat wali Allah wali Songo nih, berkat wali Sunan Ampel, berkat wali Allah. Nah, kada aku jangan menyalahkan orang, kada aku jangan menyalahkan itu jar sana kamari ke Jawa kena ke sini lah, kuitan kada dielangi. Ih, kada kawa jangan menyalahkan, inya mendoakan ya Allah berkat wali Allah sampaikan pahala ulun ziarah ini nah kepada mama abah ulun sampai. Nggak percaya mati pian dulu. Itu pulang jar ih. Nah, itu sampai ke makam Guru Sekumpul, ke Pelampaian. Ya Allah, mudah-mudahan mama abah ulun nyaman di kubur. Mudahan sidin luas kubur sidin. Tadi sempit lah, sempit, gelap sendirian. Ya Allah, mudah-mudahan kawan nih akan ya Allah berikan kawan nih, mudah-mudahan amal ibadah tasbih, tahmid, tahlil, yasin jadi kawan sidin dalam kubur. Beurang jadi urang tuh, jadi beikung tuh. Ada yang mengawani sidin. Kada sendirian lagi dah. Tarangiakan ya Allah kubur abah mama ulun ya Allah. Tarang tuh, ampih gelap. Ya Allah luaskan kubur, luaskan kubur akan mama abah ulun. Artinya yang sempit jadi luas. Itu dah doanya. Ya, mudahan kayak itulah anak-anak kita lah. Kita kawa aja mendoakan abah. Mun kitanya pengen kayak apa? Mudahan itu kita berdoa, mudah-mudahan bujur aja lah Nabiullah Ibrahim tuh lah minta Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Ulun minta anak yang soleh, ulun minta anak yang soleh. Abah mama ulun sudah kada Islam dah. Abah anak ulun balang kena nah. Nah, kayak itu nah mama abah Nabi Ibrahim lain gitu lah. Nah, Nabi anak parang, anak ulun balang kena nah Nabi Ismail jadi anak yang soleh. Rabbi habli minas solihin. Nabi tuh minta kayak itu. Kita pang inggih. Mama abah Datu Kalampayan, abah sidin Abdullah lah, mama sidin Aminah, malam salikur badadua melihat Lailatul Qadar. Badadua malam Apa? Batu bersenggam, pohon tunduk di sujud di hadapan kiblat, banyu beku. Bededua melihat tuh, lalu minta doa, "Ya Allah, jadikan anak ulun dalam kandungan ulun ini menjadi orang apa? Alim lagi zahid." Alim lagi zahid. Alim dan zahid. Alim bersingkatan amilu bi ilmihi, zahid orang yang gemar dengan akhirat. Memiliki cuman kada merasa memiliki. Orang zuhud tuh. Makna zuhud tuh apa? Memiliki, merasa kada memiliki. Nah, sampai sudah waktunya lah. Mudah-mudahan di lain kesempatan pulang kita kawa bacuur kaya ini, badapatan kaya ini, basaling watawasau bil haqq, watawasau bis sabr. Ulun kadada ilmunya, kada, tapi bisa jua sama-sama kita mewasiati. Kita sama, kenapa handak supaya mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat. Berkat mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur kita, mensehatkan badan kita. Allah ampun dosa-dosa kita, dosa mama abah kita yang masih hidup. Mudah-mudahan sidin panjang umur, sehat badan, murah rezeki yang halal berkah, mudah urusan dunia akhirat. Yang sudah meninggal dunia, mudah-mudahan nyaman sidin dalam kubur. Allah luaskan kubur sidin seluas mata memandang, dipenuhi dengan kenikmatan, kenyamanan, kebahagiaan dalam barzakh sana. Dan mudah-mudahan nyaman sidin ada kawan dalam kuburnya dengan amal-amal yang soleh. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan syafaatul uzma, syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat kepada mereka. Ya, mudah-mudahan kita seberataan diberikan Allah rezeki yang luas, berberkah, halalan thayyibah, mudah mendapatkannya, kiri kanan muka belakang mudah mendapatkannya. Mudah-mudahan kita jangan dimatikan sebelum kita dapat berziarah ke makam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan berkali-kali untuk mengajarkan haji dan umrah di tanah Makkah Mukarramah dan Madinatul Munawwarah. Mudah-mudahan kita dianugerahi anak-anak yang salih dan salihah. Ya Allah, berikan anak-anak kami, ya Allah, anak-anak yang salih dan salihah. Berikan kami, ya Allah, rezeki yaitu anak-anak yang salih dan salihah, yang taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, bakti lawan kuitan. Jangan sampai kami bisi anak yang murka, yang murka, yang mengalihi lawan kuitan. Jangan sampai kami, ya Allah, bisi anak yang maulah pian murka, ya Allah. Jangan sampai kami, ya Allah. Ya Allah, berikan kami, ya Allah, hidup beriman, mati dalam beriman. Dan mudah-mudahan kita seberataan takurubut di dunia, takumpul di dunia, takumpul lagi di akhirat bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surganya nanti. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa likulli ma nawa syaikhuna wa likulli salafun salihun wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح لنا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح لنا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب، توسلنا إليك بالحبيب صلى الله عليه وسلم، تقضي حاجاتنا يا الله، تقضي حاجاتنا يا رحمن، تقضي حاجاتنا يا رحيم المسلمين قريب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله.